Manfaat daun mengkudu atau pase untuk burung murai batu Anda. 1. Daun mengkudu dapat menyembuhkan serak. 2. Daun mengkudu mampu meningkatkan volume suara. 3. Daun mengkudu menjadikan burung kicau cepat gacor. 4. Daun mengkudu dapat mengatasi suara yang ngeriwi agar cepat ngeplong. 5. Daun mengkudu membuat burung lebih rajin berkicau dan bersuara lebih nyaring. 6. Daun mengkudu bisa melancarkan fungsi pencernaan. 7. Daun mengkudu membantu meningkatkan kesuburan indukan. 8. Daun mengkudu membuat telur burung lebih besar. 9. Daun mengkudu dapat meningkatkan daya tetas telur. 10. Daun mengkudu dapat mempercepat umur dewasa kelamin burung. Semoga bermanfaat.